Mark, hvernig er svo að koma núna heim og fylgjast með þínum strákum í Val? Rótt, lítið ákveld út, þannig að það er ánægilegt. Þeir lítið út fyrir þér alveg í formi fyrir þér? Já, já, kannski aðeins svona, þú veist, fín reyningar hér og þar, sko, en annars sko er bara. Hvað, hérna, eftir þú komst heim frá Rússlandi, ertu búinn að ná einhverju svefni? Já, eitthvað. Þú verður þetta í gær og svo vel í nótt, þannig að ég bara góður. En nú að þessar valsmönnum svona fyrir tímabilið, nú varst að ertu búin að horfa á í tvo leiki á Ragnarsmótinu og já, svona hvernig líst þér á hópinn hjá okkur? Já, bara eins og ég segi, bara góður, við spilaði fín. En það var alltaf, þú veist, alltaf upp og síðan, alltaf að bæta vilt og byggjum og bara vinning í því. Nú kemur núna inn í hópinn undirfunnst tímabil. Já, það er alltaf. Er eitthvað sem þú tekur með þér frá Rússlandi sem þú átt eftir að kenna valsmönnum? Nei, ekki sérstætt sko, bara það er eitthvað. Það er ekki, Nú varstu heiðraður í gær hérna á Selfossi, því þú væntar að þótt svolítið væntu það? Já, það er bara heiðum sko, en að vera innan fyrir koma frá hans og bæ og bara gott að gera þetta íbúinu hér. En hinn félögin sem tóku þátt á Ragnarsmótinu, hvernig leist þér á þá, svona eins og fram á Hauka? Já, spreki bara saman, kannski ég þú veist, það er svona kannski aðeins viðgæðir sjöldir og einhver leið og taktur nýja sem svona stannar, eða svona ekki sami og kannski ég vil komin í mitt tímabil, en þetta er allt í lagi og orkiðin fín og krafturinn góður bara. En uppeldisfélagið Selfoss, hvernig er svona listir á þá þegar þeir eru að taka á móti þessum stóru félögum þetta? Já, bara voru erfitt fyrir í dag. Þannig að þeir eru góð ágefð og hérna, krafturinn berjast og gátt ekkert upp. Þannig að bara flottir. Bestu þakkir og gangið vel.